Additional Chief Secretary Transport and TCI Anurag Baspai nangasi Imphal International Airport ki samgatliba anauba integrated terminal building yengsinkre. Kurumjari Am-Istv pamjeng tabir basingutaram nokjari pau sandona pijari. Additional Chief Secretary Transport and TCI Anurag Baspai nangasi Imphal International Airport ki samgatliba anauba integrated terminal building masigi Arpron National Highway dagi changba lambi power supply water supply amasung atai paikhalakliba thabaksing yengsinkre. Yengshin mifam masida Transport Director Kumantem Daina, Deputy Commissioner Imphal West Mayang Lambam Rajkumar, Superintendent of Police Imphal West, Director AAI PWD MPDCL CISF amasung project team gi mihut singsu sarukyakhi tongan ba maram kayana anoba terminal asagi thabak sing leptana lakhibani adubu haukiba chahi ge December thadagi review tawbadagi samgat sagatpagi thabak mapung fana chathaba horakhibani housing fawbada project asi chada yankai loisilakle hari mari leinaba agency singda project asi chatliba chahi asagi December kuntra mathoi fawbada loisinba ngamnanaba khanghankre DC Imphal West amasung PWD official singda social impact assessment process ki thabak yengsinduna lambi semnabagi lambi loksinaba khanghankre hari amaromda Imphal Silachar flight ki atubada matamda haunanaba Transport Department Airport Authority of India ga kusamnaduna Alliance Air official singa phaminaduna khanakre Imphal ga Dibrugarh Airport ka samnaba oithokpa yaba lambisu thidoknanaba khanakhi makhatana Additional Chief Secretary amasung Director Transport na Director amasung CISF official single loinana anoba cargo terminal gi fibamsu yengsinki mathau taba machine sing loishinduna April kuntra fawbada thabak haunanaba khanghankre haidi. Progressive Youth Organization Khundrakpa Makha Laikai amadi Khundrakpa Makha Laikai Chakwa Thaurang Nupi Marupna Sintuna NRC Tawdringaida census tawba yaroi haiba hiram asida Laikai gi miyam punna khangminaba amadi athubada census tawnaba hotnarakpa yaningdaba fongdoktuna wakat mifam phamkre. Khundrakpa Makha Laikai PYO Community Hall da pangthokiba thauram aduda sarukyakiba singi maikaidagi fongdoklakpada Manipurda Ayan Kaina changlakhraba mitop sing khandoknanaba NRC chatna handuna mitop khandokpagi thabak kloidringaida nampuda mikok thinaba honaraklabadi miyamna changsilakpa ihau khudimak laikai asina su yaugani haiki. Manipurdagi changlak leba mitop cha miram cha mayam si khandokraba matungda ekoina census tawgudabani masida ekoina matam punamakta Manipurgi Miran sa khandokringaida mitop miram cha mayam si khandokringaida LRC tawdingaida census tawrabadi madugi mayokta ekoi laikai asigi priyayogi Khundrakpa Makha Laikai priyayogi amadi chakhwat thaurang nupi lupna ekoi matam punamakta saruk yajagani mayoknaba yaujagani. Numit Marini Chatharakiba hands-on training program on improved method of fermented soybean hawaisar production ki loishin bagi thauram ngasi hairok partu dalaiba Prem Dhara gi office ta pangthokre. Training program asi Central Agricultural University Kau Imphal gi All India Coordinated Research Project on Post-Harvest Engineering and Technology na Prem Dhara Kusan Naraga Sinkhibani. Masagi Sentok Laitribi Nupi Humputara na Saruk Yakiba Numit Marini gi training program loishin bagi saruk ama oina CAU Imphal gi Senior Scientist Dr. Thangzam Anand Singh amadi Rashtriya Swam Sevak Sangh ki Senior Pracharak Laishram Jatrasu saruk yakhi. Yaima College of Optometry na sinduna World Optometry Dega Mari Lainana Mit Layeng Bada Optometry ki Maru Oiba Miyam da Khanghanaba Paujal Puba Khongchet Ama Chatkre. College adugi Mahairoi Amadi Oza Singh na Sarukyakiba Khongchet adu Imphal International Airport Mapadagi Hauduna Khangempali Huidrom Laikai da Leiba YCO Fauba Chatki. Khongchet aduga Mari Lainana Saruk Yakiba maram oiduna mit uraktraba sing layengba natraga mit ki power hantarakpana uba ngamsilaktraba chanaba anok uptuna mit uhanaba optometrist singna lauriba thodang khanghanaba gi pandamda thoram asi sinbani haiki. Optometrist singbu recognize tauba moina taujariba thabak thoram chauraba thabak singsibu akoina singthaba achauba adugumba kanoni palon taujabani moina taujariba thabak singsigi hairagadi comprehensive eye care
vision test tauba akhoi mit ki maramda phajana section thorang lawjaraga mit chi choktanaba blindness control taunaba ketek khangdoga ketek na maram oiraga blind oiba mi singsibu khandoga operation tauraga mit onba aduga akhoi gi anoki refractive error leiba haibadi mit power leijaba mit ujataba mi singse moina khandoga anok phajana hapiraga mit onba angang satra ahan thabak tawjariba mayambu moina kanaba pibiba aduga khwaidagi ihan hanba Manipur University da affiliate tauba college amasu oiri Huziga tema break amatang laminasi NEET Achievers na sinjaduna lakliba Mars ki tangkun ga humdoi diki NEET UZ English ngani kun ga taru crash course ama Future Roots Edu Academy na sponsor tawjaduna full scholarship ta hausaragani NEET ki experience layer faculty and mentors singna last minute quality revision probable topics and questions discussion weekly test and exam tactics na chingba course sida cover tawjagani matamgi nungsit nungsa amadi ainga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohalli pumnamak sibu khudakta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnaw maring chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup Dada Ibe makigano Azabat mo Sige yung se next time tina check sin na laksilaga thamkhrabani ne Dada nang se juhar habaga amta kidrabo Asumna mayamna na machalbo ngapshan lugum masigi yung masibu asoya ngan kokadabagi next time tina ngapseli next time ti juhar habati ngakokna na basemani German technology sina na concrete ka tokna tina ba matamda kapamul amuk hena hengal adli next TMT strength is in the way honglakli ba punsigi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari adone hidak langthak kayama sadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakning ba phawdaba puk nungai taba khong hamba nungai raktaba amadi kuchu kumen senhalakti kuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule Free ENT consultation camp at Siza Urban OPD lakliba March ki tarik kun ga humdoi dagi kun ga nipan phawba Siza Urban OPD kay sampata free ENT consultation camp pangthok chagadauri adom na nakong naton amadi khanaw ga mari leinaba nungaitaba leibiragadi Siza Urban OPD kay sampata numidang pung mga dagi pung 8 phawpada lakpiduna khudong chaba silobiho akupa marol gidamag Siza Urban OPD kay sampata paw phawiro Break matong makhatarpa pawda Indo-Burma Road Sport Association IPSA yumnam laikai achoba thodang lauramba Dr. Karam Nimaichan laikhidabagi IPSA club ki member singna minute ani tumina leptuna laikhidrabagi thawaina ingna chingna isorgi khuya khada tinkhinaba thawni zakre loinana laikhidrabagi imung manungi miyoi singi awabada su sarukyari haidi aroibada maroiba paw mukana pizari Additional Chief Secretary Transport and TCI Anurag Baspai na nga sa Imphal International Airport ki semgat liba anoba integrated terminal building yengsinkre. Project Fabugyo na Am-Istv na pizza pa pang matang asalo sinjare mideng tabira pum na mapu amukana krumjari.